Pelles. Pelles, Gun. Masuk, masuk. Anu, bhunten masuk kemarin. Jauh ghâllu. Pak Faridin. Jauh. Oh, ta' kèra, ya. Ta' kèra. Boleh, ya. Ta' perlu pakai kendaraan. Ya, Jepang dong, teh, dari lorong. Ah, dari lorong. Oh, nyimpang lah, lekkasan. Oh, lekkasan apa? Ah, kan dia ling-ling, ini 50 terus, lè. Saking semma' naksi tadi turun ya, lorong itu tadi. Iya. Iya, sih. Mau dari Jepang. Siapa?